Maawis kayo nga tumakder kakabsat. Tilubong ket kukwa ti Diyos ken amin alilaon na. Dayawin tayo iti Diyos, nga isot mangbangted, iti amin nakasapulan tayo. Intalek na kada tayo ti anges ti biag, sagsagot ken adua parabor. Amin lagitoy, ket nagtaod ken kuana. Umay kayo, dayawen tayo, tinamarswa, ken nagtaudan ti tunggal, nasaya at asagot. Nga daan tayo, tinaragsak, ken manangted a puso. Gloria cum ken ama, ken anak ken Espiritu Santo. O kasano idiugma, kastangang nanayon, umalaeng. Amen. Amen. Dayawen tayo ti ari ti gloria, kantaan pida kel nga ayat na. Isut kalasat ken manikanawang, ranyag ken daig mangbungon ken kuana. Taalwad mo wan makayeb kas, sa dinuman at daamasarang. Rabaw dagiti banbantay ken tayang, iti tudo ken linaaw may warna. Kasla tapok na lapit kamunay, sikat katalek di ka magkurang. Inget irot na asim na indaklan, na marswagayem ken mangisalakan. Diyos nga amami, ayat mo dakel, kantaan da ka, dagiti anghel, da kami aparswa agkanta kamet, udno apanagdayaw in kami ten. Amen. Agkararag tayo. Wen apo Diyos, maminsan manin agyaman kami ti biag, parabor ken ayat ngayon paay mo manen kada kami. Agyaman kami manen iti makalawas nga saan na kami nga binaybayan, iti likodan saan na nasaya at tapanawen. Sapay la ko mao Lord, tati Santo Espiritum ti makikada, ken makikadwa kada kami, iti daytoy agundaway, iti panagdaydayaw mi. Kas mangigan mi manen dagiti sasaom. Bendisyon mi ta apo Diyos, ti anak mo nga mangiburay kadagiti sasaom, tapnon mausar mi tinaldawal-daw panagbiag mi. Kastamit dagiti koro nga mangipaay ti mensahe ti kanta. Ti Espiritum kumati mangikadwa kadakwada. Pakawanin na kami meta po Diyos, kadagiti naglabsingan mi ti sangwanam, ken iti padami nga tao. Dagiti ti dawat ken pagyaman mi tinagan ni Jesucristo. Amen.
Managbasol tayo ita, keniti tunggal kanito, malaksed iti grasya ni Yesu Kristo. Kinunati umunako rinto, upat ken iti 2 bersikulo, amasapol anapod no ti adipen ti apo na, bigbigin tayo adagiti basol tayo, ket isut mangi lasin kadagiti parabor, anay sagana ti apo Diyos kada tayo. Sang kamaysa tayo nga konfesar, dagiti basol tayo. Kakabsat ken Kristo, maawis kayo nga agparentumeng, dagiti kabailan na, ken nagtugaw met, wenno saan, nagtakdir, tapno sang kamaysa tayo nga dumatag ken apo, dumawat ti pamakawan na, bayat itinatal na atukar ti organo. Kararag tayo. O Diyos, may isa kadagiti na indakla na sagot mo. Ngayon bingay mo kada kami ket ti saom. Lukatam dagiti puso ken panunot mi. Kabayatan ti panangdingig mi kadagiti sasaom. Tulungan nakam adumngeg nga daan namnama ang mapabaro a pamati. Idalan na kami tapno maibingay mi ti sasaom ti padami a tao. Amen. Amen. Ita ti panawen, ti panangurnong kadagiti sagot nga agpay, ti panakamin ti iglesia, maawis dagiti asyos.
Naimbag nga aldaw ti Apo, ti tunggal maysa kanya tayo kakabsat, kaya kidawik man, nga kablaawan nyo man, di kita dati kaabay yo, isiman nyo mamit Apo, di kita dati likodan nyo, sangwanan nyo. Kaya tagyaman tayo, kina Apo, iti dayto nga kanito, numampay saan nga nasayaat, ti panawen, ti naglabas nga alaldaw, kaya tagyaman tayo, iti dayto nga kanito, rimwar ni Apo initin. Kaya isumang silnag manin, tapno kasta mas nalawlawag, ti aglawlaw tayo. Kaya tagtultuloy tayo, nga agyaman, numampay adda iti nakapadas, iti layos, wenno kadagiti pagtainganda, ken kastamet kadagiti luglugarda, ken magyaman tayo, agtultuloy, ken Apo, iti daytoy nga kanito. Ken kablaawan tayo, kakabsat, dagiti umala nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito, ada dagiti first timer tayo, agyaman tayo ti kaadda dagiti papastor ken diakonesa iti Mindoro. Ayan, agyaman tayo, kadwa tayo ni Reverend Jonathan Velasco. Ayan, kidawit man pa nagtakdir da kakabsat ni Reverend Victorino Ruedas, Reverend Johnny Kayat, ni Reverend Nehemiah Aliera, ni Reverend Evidel Laerin, ni Diaconessa Shaira Grace Ruedas. Ayan, nagyabang kami kakabsat. Kaya tadada iti dayto nga kanito, dito iglesia tayo, intuno parbangon ket kaduada ni Bishop Rubinel nga mapanda ijay South Korea. Ayan, nagpasyar da ijay South Korea. So iramraman tayo to kadagiti karkararag tayo, kaya nagyaman tayo ti kanito numampay nagbalasiw da iti Taaw, manipod Mindoro, Aginganat, Batangas. Ito no parbangon, agbalasiw damat ti tangatang, namapan niya South Korea. Kaya tagyaman tayo, tamakadwa tayo isuda. Kaya kastamet, nga agyaman tayo, kinapo iti kaadda, ti panagsublimanen, kaligiti trabaho da, ni kabsat nga Valen ken Philip. Ayan, agyaman kami. Iti kaaddayo, iti daytoy nga kanito, ti sumagmamano nga bulan nga kaawan nyo kadagiti pamilyayo ken ingutin nyo ti biag ket agyaman tayo ti panangsalwad na kanyayo kadagiti trabaho yo. Ken kastamet nga kablaawan tayo man dagiti adapay dagiti umuna kidawek man ti panagtakder dagiti kabsat tayo nga naggapu pa sa Guday. Ayan, Quirino Province. Ayan, adda ti nagayan naimbag na bigat yo. Sir, ma'am, agyaman tayo. Dapat dagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito. Ayan. Ayan, ket agyaman kami ti kaadayo ket agtultuloy yo nga iyawis nga adda iti Ilocano service dito Central United Methodist Church. Kadagiti amin nga kalugaran tayo, amin nga kapamatyan ken kastamet dagiti Ilocano nga adda ti gimong tayo dito Central United Methodist Church. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay daytoy nga lawas na into no 24 isu ti panagkasangay ni Ernie Neil Lacerna ken ni Mark Angelo Sadora. Dahil sunod ti na Angelo. Ayan, birthday na dito nga lawas. Ken kasnamet into no 27 kablaawan tayo matat ni maysa kadagiti obispo tayo ni Bishop Israel and Melody Painit iti wedding anniversary da. Kaya gyaman tayo maysa kadagiti obispo tayo nga tultuloy nga usaren ni Apo Dios kadagiti Episcopal area ti Davao tapno kasta tultuloy iti aramid nang nangruna kanya tayo nga nagkaykaysa nga Metodista. Dagiti aramid tayo ito uneg ti iglesia tayo maawis dagiti UMM dati aramid da itintuno malem ti alas 12 ije cubicle ket dati UMM fellowship yo. So maawis ko mang dagiti Ilocano ket adamat representative tayo. Malaksid kini Kuya Tony. Ayan. Ni Kuya Tony ket sangsangpit namat naggapo Kandon, Ilocos, gapo iti Baguio Episcopal Area UMM gathering damit ijay.
Ket kastamet nga into no Domingo, into no madamdama ket isu ti Parents Orientation for Gospel and Action nga idanguluan ni Ate Mara kini Direk Rainer dati practice the orientation into no alas 10 iti daytoy nga agsapa. Ken kastamet nga into no 24 isu ti Southwest Metro Manila District Children's Ministry Network Zoom seminar nga maramid into no 24 to no bigat ti oras ti alas 7 iti rabii. Ken kastamet nga tultuloy ti aramid tayo iti pagsambayan iso ti service ken panang pamakan tayo kadigiti kakabsat tayo nga adda kadigiti aglawlaw tayo nga awan ti pagtaingan da. Ken kastamet nga kalpasan na dijay ket maawis kayo iti midweek service tayo ti oras ti alas 6. Ken titunggal Biyernes kakabsat maawis kayo met iti kaagapay Marino may isang seafarer ministry ti church tayo titunggal Friday nga idongaluan ni Fiscal Des makaraeg ti oras ti alas 2 hanggang at alas 4 ket kwentohan lang met ken adda basit nga merienda nga ken kastamet nga tapno gundaway met nga maikararagan dagiti seafarers tayo. So no adam amuyo ay ibaon nyo lang dito ay Central UMC. Ken kastamet into no 29 into no Sabado maawis man dagiti amin nga adda iti puso na nga kayat na ti agisuro iti Sunday School teachers nga dati seminar tayo ti Mang Rugiti alauna aging ganat alas 3 ijay Garcia Hall into no Sabado. So tapno kastak do adaman dagiti maluktan nga Sunday School tayo ken dumapay nga aramid ket mabalin kayo nga mausar ni Apo babaen ti panangisuro iti Sunday School tayo. So maawis kayo nang nangruna dagiti teachers kuma ken dagiti amin nga dati kayat na ti agisuro kadagiti na dumaduma nga organisasyon tayo dito Central UMC. Ken kastamet nga agyaman tayo ken Apo iti nabalegi nga Music Sunday tayo iti Domingo. Ket palakpakan tayo man dagiti koro tayo dagiti napintas nga boses da ken kastamet mapadayawan ti Apo babaen kati testimonyo ken kastamet iti insaganada nga mensahe iti koro nga iso nga impaiday di napalabas nga Domingo. Ken kayat kumet nga pagyamanan ti dagiti miyembro tayo nga nakipaset iti retreat seminar iti Bethesda Tagaytay Mission Camp iti Biyernes ken Sabado gyaman tayo kaligiti leaders ayan dagiti leaders ti iglesia tayo nagruna ti timpuyog ken kasnamit ti koro tayo Ilocano choir gyaman tayo kaligiti ken dagiti na dumaduma nga nakipaset iti daytoy nga retreat seminar nga napasabak idi kalman. Kaya tagyaman kami ti dagiti adal nga nasursuro tayo tap nagtultuloy di lakbayin program ti Episcopal area tayo ket maisayang kat tayo ditoy iglesia tayo. So dagiti kakabsat ti aramid ket Dios kuma ti mapadayawan kadagiti na dumaduma nga aramid ti iglesia tayo. Kaya tagtultuloy tayo nga ikararagan man kakabsat iti multipurpose building tayo na ipatakderdan ti may kaupat nga tukad iti multipurpose building tayo ket madamada and hopefully by God's grace dahito January ket maiyaka rin iti opisina dagiti amin dagiti ministerial ken kastamet iti dagiti opisina iti dagiti ministerial staff tayo. So sa pala ko makarkararag tayo tapno kasta ket maaramid nga nasapsapa pay tapno kasta ket ikonsagrar tayo into no anniversary iti may ka 128 founding anniversary ti Central United Methodist Church. Dagiti laing kakabsat tumakder tayo man ket abrasain tayo man dagiti
bisita tayo, bayat ti panangkankanta tayo, titimpuyog dagiti Kristiyano. Impuyog dagiti Kristiyano, agkanta agragsak tayo, ti pamati inanama, kenayanayat ti aramid, tayas sang kamay sa tung palentay nga ti bilina, ayan ti reping mo, ti kapadama tao. Ayan ti reping mo, tunos kenakem tayo. Ayan ti reping mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay, nga sang kamay sa ti pamatiken inanama, ayan ti reping mo, tunos ken naken tayo. Ayan ti reping mo, tunos ken naken tayo. Ayan ti reping mo, tunos kenakem tayo. Dayaw tay, naingat sang kamay sa ti pamatiken inanama. Ayan ti reping mo, di kapadama tao. Ta epistola tayo itang abigat ket masarakan ti libro ni San Pablo kadagiti taga Roma. Iti kapitulo 10 ket 2, iti umunaing gana iti may kawalo bersikulo, akas iti mabasa. Kakabsat ko dawatek nga rod kada kayo agapu iti naindaklan nga asi ti Dios, kada tayo ipaayo ko may ti bagiyo akas daton as bibiyag, nga santuan ken makaayo ken kuana. Daytoy ti pudno a panagdaydayaw warumbeng nga ipaayo. Saan nyo atultuladen dagiti ugali ti daytoy alubong, ngem palubusan nyo abaliwan na kayo ti Diyos. Ket pabarwen nyo ti naan-anay ti panunot yo. Ket maamuan yun to ti pagayatan ti Diyos, no anyaman ti naimbag, makaayo ken kuana, ken awan pagkurangan na. Gapu iti parabor ti Diyos kanyak, ibagak daytoy kada kayo. Diyo ipapan ti bagiyo anangat nga to ngem iti rumbeng, natanang kumakit di iti panagpampanunot yo, ket usigen ti tunggal maysa iti bagina, kas mayanurot iti rukod iti pamati nga inted ti Diyos ken kuana. Adua paset ti bagi tayo, ket agduduma iti usarda. Kas tamet adu tayo, may maysa tayo abagi ken ni Kristo. Napagkakamang tayo akas iti naduma-duma apaset ti bagi, masapol nga rod nga ramatin tayo dagiti naduma-duma asagot, kasi ti parabor nga ited ti Diyos kada tayo. No panang ipakaamu ti mensahe ti Diyos ti sagot tayo, masapul nga ramiden tayo, kas mayanurot iti pamating adda kada tayo. No panagserbi, agserbi tayo. No panangisuro, mangisuro tayo. No pamaregta, paregtain tayo, tipada tayo a tao. Ti adda ibingay na, mangted as ibubuslon, ti mangipangulo, agtrabaho as sigagagit. Ti mga asi siraragsak. Kidawik man, ti panagtakder, ti tunggal maysa kada tayo, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Mateo, ti may sangapulo ket innim a kapitulo, versikulo sangapulo ket tallo, aging ganat 20, ket kastoy ti mabasa tayo,
Idi dimteng ni Jesus iti disso nga sideg iti ili iti Cesarea Filipos, sinaludsod da dagiti adalan na. Siya sino ti anak ti tao iti panagkuna dagiti tattao. Siya kano ni Juan, sika kano ni Juan amamunyag insungbat da. Kunamit ti sumagmamano asika ni Elias. Kunapay dagiti daduma asika ni Jeremias wenno maysa ka dagiti profeta. Ket da kayo sinaludsod ni Jesus, siya sino ak iti panagkunayo? Sika ti Kristo, ti anak ti sibibiyag a Dios insungbat ni Simon Pedro. Kinuna ni Jesus, nagasat ka Simon nga anak ni Jonas, saan ataon no di ket ti amak sa dilangit ti nangipaltiing kengka iti daytoy a kinapudno. Ibagak nga rod kengka sika ket Pedro, iti rabaw iti daytoy abato, bangunek to ti iglesia, ket uray pay ni patay dinto agbalegi ken kuana. Ited kunto ken ka dagiti tulbek ti pagarian ti langit. Ti anyaman nga iparit mo ditoy daga, maiparit tumet sa dilangit. Ket anyaman nga ipalubos mo ditoy daga, maipalubos to sa dilangit. Kalpasan na imbilin ni Jesus kadagiti adalan na nga awan ti pangibagbagaan da nga isu ti Kristo. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal maysa kada tayo ti panakaibasa ken panakadingeg tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Isa sa uwan naragsak sa uama mabiyag, isa sa naragsak sa uama mabiyag. Amen.
Agyaman tayo iti mensaheng impaay iti koro tayo dito Ilocano ket tultuloy nga maawis kayo dahil iti talento dati panagkanta babayen iti koro ket maawis kayo ket sapulin nyo lang ni Ate Alpa iso ti presidente da iti koro tayo. Sumilyasi aklang basit kakabsat iti daytoy nga Domingo paset iti bulan ti Agosto kas bulan ti kinamatalek wenno stewardship month ket sakbay nga aglipas iti daytoy nga bulan ket kayat ko lang ibati iti daytoy nga mensahe nga maadaw manipod ti surat iti Salmo 20 ket 4 ket maysa sa tayo ubalatiw iti Lucas 10 ket 2 aginganat 10 ket 6 aginganat 20 ket maysa ket kastoy ti mabasa tayo. Kukwa ti Apo ti lubong ken amin anilaon na. Kukwa na ti daga ken ti amin nga agnaed ken kuana. Sinarita na kadakwada iti maysa nga pangarig. Adda idi iti baknang anawadwad iti apit na. Kinunana iti bagina anya nga ta iti aramidek. Awan umanay nga pangipempenak iti apit ko. Nga ammukon daytoy iti aramidek. Rakrakik to dagiti sarusar ko ket mangbangon akto kadagiti dakdakkel a pagipempenak iti apit ko ket dadduma asanikwak ket kunakto ti bagi naggasat kan bagi ta daamin a masapul mo iti adu atawen aginanaka mangan ka uminom ka ket agragsak ka ngem kinuna ti Dios ken kuana maag itamet lang arabii matay ka. Ket iti amin dagitoy nga urnong mo siya sinunto ti agtagikwa ket inggibos ni Jesus kastanto ti pagbanagan dagiti agurnong ti adu asanikwa nga agpaay kadakwada ngem napangulawda iti imatang ti Dios. Ditay tagikwaen amin ket inkamatalek ti Dios. Maysa kadagiti banag nga aklunin tayo nga pudno kada tayo. Ngem addamet ti kinaulbod nga makita tayo nga kaadwan kadagiti sursuro iti lubong tayo nga isut akaklunin tayo ket amin nga banag nga adda kada tayo ket kukwa tayo. Anyaman nga nagbannugan tayo. Ket kadawyan ti kapanunutan tayo, ken aramid tayo, ket kayat tayo amin at agikwaen. Ngamin, nagbannugan tayo. Nang nangruna no nangato, dagiti naturpos tayo, ti kinaado, dagiti naurnong tayo, kadagiti bangko, wenno saan, kastamet, dagiti naipundar tayo, nga pagtaingan, dagiti luglugan, nga gumatang tayo, gapulaing iti payong, ken kastamet kadagiti investment tayo, ken na dumaduma. Ket no amin dagitoy ket adda kada tayo, ipalangguad tayo, nga no dadduma, dagitoy ket nagbannugan tayo, gapu ti kinasaririt tayo, kukwa tayo, ket adda iti kanito nga kadagiti pampanunot tayo nga kukwak daytoy. Aglalo no adda dagiti kinabaknang nga adda kada tayo. Kayat tayo nga nang nangruna no dagitoy ket isut mang pennek kadagiti nagbanlugan tayo, kadagiti kasapulan tayo. Kayat tayo nga ipamaramag wenno kayat tayo nga ipakita kadagiti sabali nga ipasindayag tayo ken ipanakkel tayo nga kukwa tayo amin dagitoy. Isut gapo na nga ti lubong daytoy ti sursuro nga kayat na nga ibati ti tunggal maysa kada tayo.
nga amin nga adda kada tayo, ket gapo kadagiti nagbannugan tayo, isut kasapulan nga tagikwaen tayo. Ngem ti sursuro ni Apo Dios nga napintas amang dadael iti daytoy nga kapanunutan kakabsat kas kinuna ti Salmo 24:1 kunana, kukwa ti Apo ti lubong ken amin anilaon na, kukwa na ti daga ken amin nga agnaed ken kuana. Isut gapuna saan apaset wenno sumagmamanulaing ti ipaay tayo kina Apo Dios. No di ket kas kinunana, amin anilaon ti lubong ket kukwa ti Apo. Isu nga ipakita na nga anyaman nga banag nga adda kada tayo ket kukwa ni Apo. Tunggal angis tayo, tunggal pirak nga adda kada tayo, tunggal talento nga adda kada tayo, gundaway nga impaay na Apo Diyos kada tayo, wenno iti kanito nga mariing tayo, ti tunggal agsapa kakabsat, dagitoy ket pulos asaan nga gapo, ti kina nga kukwa tayo, no di ket amin dagitoy ket impaay ni Apo Diyos ti tunggal maysa kada tayo. Isut gapo na kakabsat nga ti lubong tayo no daduma, dagitoy dagiti sursuro nga ipakpakita nang nangruna dagiti mabuybuya tayo kadagiti social media nga kung kuna tayo nga gapo kadagiti amin nga adda kada tayo nga nagbandugan tayo ket masapol nga mausar tayo bayat ti kinaubing tayo. Usarin tayo. Tapno kasta agragsak tayo, tapno kasta ket mapasyar tayo amin nga lawlaw ti lubong, ngamin nagbannugan tayo. Ikan tayo ti kanito, tapno kasta ket maparagsak dagiti bagbagi tayo, ngamin nagbannugan tayo dagita kukwa tayo. Ngano saan nga gapo iti kinagaget mo, saan nga gapo iti panangipaay, gapo iti kinasaririt mo, saan mo nga nadanon dagita nga banag. Isut gapo na nga ilawlawag ni Apo Diyos kada tayo nga impabulod na dagitoy nga banag ni Apo Jesus kadagiti biag tayo. Kayat na nga ipakita kada tayo nga ingkam matalek na laing kada tayo dagitoy nga banag. Iti tunggal aldaw nga aglabas kadagiti biag tayo, amin nga dagitoy kakabsat, ket impaay ket ingkam matalek ni Apo Dios kada tayo. Ket awan ti kukwa tayo. Maysa kadagiti babasain nga kas kinuna ni John Wesley, ket bigbigin na ti kinamatalek ket saan laing apakasiknan iti pirak nga kasapulan iti iglesia tayo. Ipakita na kakabsat ti tunggal maysa kada tayo, babaen kadagiti sursuro na nga gain all you can, save all you can, and give all you can. Ngem kadawyan na kada tayo, kalpasan na, gaputa adu tinagunod tayo. Palagip ti Diyos nga dakdakkel ti parabor na, nga impaay na kada tayo. Ken adu iti gameng nga urnungen da, nga agpaay sa dilangit. Ket dijay kumati kagagalad tayo kakabsat, kas maysa nga Kristiyano. Isut gapo na, anya nga ti aramidin tayo, tapno, lagi ti amin nga ingkam matalek ti Diyos, ket saan tayo at agikwaen. Maysa kadagiti banag nga makita kada tayo kumakit, isu iti panangrugi tayo, iti panagyaman tayo. Agbibiyag tayo kadagiti sursuro, ken tarigagay tayo, nga dakdakkel, kas tinabasa tayo nga dakdak, padakkilen dagiti kamalig tayo.
Kamalig nga mangipakita iti gaget, bannog, ken kinabaknang tibiyag tayo. Kaya tayo nga dumakkel iti kamalig tayo, tapno kastakit, magatang tayo amin, dagiti kayat tayo. Ket kastamet kadagiti biyag tayo, adda dagiti kayat tayo nga padakkelen, kadagiti biyag tayo. Kayat tayo nga dakkel dagiti pagtaingan tayo, nagatad dagiti pagluganan tayo, dakkel dagiti kasapulan tayo, nga inton agritiro tayo, ket adda iti namnamain tayo. Saan nga dakes dagitoy amin kakabsat? Ngem kaskas di no agtalinaed nga agsapol dagiti kararwa tayo, no dadduma dagitoy nga tarigagay, ket saan nga makapunno kadagiti tarigagay dagiti kararwa tayo. Ngamin sapsapulin tayo, ti nga agtalinaed kuma itinatal na nga puso tayo. Di tay kayat nga agbalin nga saan tayo nga channel of blessing. Kayat tayo nga agbalin tayo kuma nga channel of blessing ngamin dagitoy ket ingkam matalek ti Dios kada tayo. Pudno nga saan nga kondenaren ti Dios gapo ti pananggunod tayo ken panagurnong tayo. Ngem ti kondenaren na ti patsyen tayo, akukwa tayo, dagiti ingkam matalek ti Diyos kada tayo. Ket dijay ti kadaksan, nga kapanunutan, ken kagagalad, no amin nga ingkamatalek ni Apo Diyos kada tayo, ket tagikwaen tayo, nga kukwa tayo, nagbannugan tayo. Gapu ti laing tayo, gapu iti pigsa tayo, isu nga nagunod tayo deta, ket datayon ti kaasyan nga inikkan ni Apo Diyos kadagiti parabor. Isu nga kinarana nga rod, ijay maysa kadagiti class meeting on discipleship and accountability. How we handle money reveals where our hearts are. So nga kuna ni John Wesley, every peso we give is a prayer. Every act of generosity is an act of worship. Isut gapuna nga no basahin tayo ti Deuteronomy 8:17-18, ket maysa nga palagip kada tayo nga rod diyo ipagarop nga bimaknang kayo iti bukod yo nga panakabalin. Laglagipen yo ati Apo a Diyos yo anang ted kada kayo ti bilig tapno bumaknang kayo. Aramiden na daytoy gapu tinapudno paylaing nga agpapan ita iti nakitulagan na kadagiti kapuunan nyo. Isu nga daytoy kumati kagagalad tayo kakabsat. Kaspaset iti intay panagyaman kakabsat, amin kuma nga adda kada tayo. Kas ti binasak nga bersikulo ti Deuteronomio, laglagipin tayo nga saan nga impaay ti Diyos dagitoy, gapo ti bukod tayo apan nakabalin, ngem laglagipen tayo nga ti Diyos tinangted kadagitoy, tapno kastaket bumaknang tayo. So nga no, ti panagkita tayo kakabsat, dagiti addaan kada tayo, gapo iti parabor ti Diyos, kas jay kumati kagagalad, nga addaan kada tayo. Di tayo kumangarod aramiden nga ti Diyos, ket isu iti kamaudyanan, kadagiti plan-plano tayo, kas maysa nga namati. No di ket gapu kadagiti parabor na, gapu kadagiti sakripisyo tayo kakabsat, ipaay tayo kuma ti anyaman nga parabor ken Apo Dios babaen kadagit ti kas paset ti kangatuan a panagdayaw tayo ken kuana. Isut gapuna kunana yen ti adaptation from John Wesley, take this truth with you. You are a steward. Everything you have is alone. Use it well kunana. Everything you have is alone.
use it well. Isut gapo na nga rod, no kayat tayo nga maiparangarang nga datayo ket at dati ing kamatalek ni Apo Diyos kaligiti biyag tayo, rugyanan tayo, babaen ti panagyaman. May kadwa kakabsat, iso ti panangibingay kaligiti parabor tayo. Kita nyo man nagita kaabayo kakabsat no nakirmit when no naimot. Oo. Ni bakit ko titawag na kanya kay charity kung na kanya. Tano inikanak ti allowance kon agmalim lang. O ayan na dati intid ko ngay kung na. Kay naitid ko kaligay anak mo kay binalunak isudan. Oo. Kasi ti tawag na kanya chari. Isut gapo na iji Proverbio 11:24-25 adda tattao ama nagparabor ngem bumaknang dalatta. Adda dagiti kermet ngem adda apumanglaw da. No managparabor ka, rumangay ka. Tulungam ti padam a tao, ket tulungan na kami. Isut gapo na datayo met nga metodista kakabsat, isu kumamit ti panangibingay tayo kadagiti amin nga parabor. Tapno kasta bigbigin tayo nga ni Apo Diyos ket isu nga ingkam matalek na dagiti banag nga adda kada tayo tapno kasta ket saan tayo nga tagikwaen. Ngamin no managparabor tayo maikat dayta nga kagagalad kakabsat. Di managtagikwa. Kas kinuna ti United Methodist Church in the Book of Discipline nga naibagak minsan kanyayon emphasizes that tithing is the minimum goal of giving and encourages local churches to find creative ways to become a tithing congregation with an attitude of generosity. The church asks all those being ordained, da kami nga papastoryo, to teach and model generous giving with the focus of tithing as God's standard of giving. United Methodist Church value the tithes as the benchmark of giving, one we encourage our members to move toward, and once achieved, move beyond. We believe our giving should be both more challenging and more gracious to the whole world than simply trying to give a tithe of our income. We are also believe that there is joy in giving, and the greater the generosity, the deeper the joy. Kas kinuna ni Reverend Ken Sloan. Isu nga, allukuyan na tayo, iti disiplina tayo, ti Book of Discipline, ti panangipaay, kadagiti apagkapullo tayo, dagiti karkari, ken ang pagyaman tayo, kaspaset ti panagdayaw, ken panagtalek tayo, ken ni Apo Diyos. Isut gapo na nga rumbeng nga may tutop amang ted, titunggal may sa akamkameng, anamati, nga saan nga emosyonal lang. Kaya't nasawin, mangtid ka, no nataraki di pastor mo, ngem no hanga natarakin, di ka mangtiden. No hanga napintas ti panagkitam diyan ti pastor mo, hangka nga mangtiden. Ngem ti kayat nasawin kakabsat, anyaman nga ited tayo kakabsat, kas kinuna ti disiplina tayo, ipaay tayo kas paset ti panagdayaw ken panagtalek tayo. Isut gapo na nga rumbeng nga may tutop, nga tunggal kamkameng anamati, nga saan nga emosyonal ti panangted. Nudiket kas disiplina nga aramid ti panagdayaw. Nabayagin daytoy nga ipaganetget ti iglesia tayo, iso nga kasapulan nga rugyanan tayon. Iso nga awagan na tayo ni John Wesley nga mangisuro ti anyaman amay busor ti kinaagom kakabsat.
Daytoy tinalawag ken natibker nga doktrina tayo kas maysa nga Metodista. Isut gapuna kitain tayo uray dagiti anyaman nga adda kada tayo nga ipaay tayo ken Apo nga silulukat kuma dagiti puso tayo. Isut gapuna kas kinuna ti Mateo 6:21, no sa dino ayan tigaming tayo, ket ngarod no sa dino ti isumet ti ayan dagiti puso tayo. No si paparabor tayo amang ted, agbyag tayo met, nga addaan panagtalek. Ibagbagat ni Apo Diyos kada tayo, nga pacheck nga sikati gubwayan ti amin nga adda kanyak. Ipaay tayo, kas paset ti panagdayaw tayo. Isut gapuna nga 2 Corinthians 9:7, anya ti kinunana, nga rod, mangted kayo kuma, ti tunggal maysa, kas agubog ti puso, saan kuma anasakit, tinakim na, wenno mapilpilit, taay ayaten ti Diyos ti mangted asiraragsak. Ket kastoy kumamit ti kagagalad tayo. Ken ti maudi kakabsat, saan laing nga agring Pasko man, babaen iti panangipaay tayo, kadagiti adda kada tayo kakabsan. Ti panagyaman, ti panangaywan, kadagiti ingkamatalek ti Diyos, ket iraman na iti panawen tayo, dagiti talento tayo, mismo ti biag tayo, ken kadagiti tattao nga adda kadagiti aglawlaw tayo. Masapul kuma nga agbalin tayo anapudno ti Diyos, babaen ti panangipaay tayo, kadagiti inted ti Diyos kada tayo, dagiti talento nga insagot na kada tayo, nga intalek na nga aywanan tayo. Kas kuma kadagiti sagsagot tayo, kadagiti talento tayo, no mangisuro ka, pausar tayo ken Apo. No pamaregta ti adaking ka, pausar tayo ken Apo. No panagserbi, panangidangulo, kinamanang nga asi, dati talentom ti panagluto, agsurat, ken panang tarimaan, ti anyaman nga dati iglesia tayo, ken banbanag, ken dumapay nga talento tayo, kas ti panang bisita, kadagiti masaksakit, panang saksi, ken panangiwanwan, ken ti sireb nga daking ka, usarentay kuma ken Apo Diyos. Saan laeng nga kadagiti pirak tayo? Saan kuma nga agsarding ti kinaparabor ti panangipaay tayo, kadagiti adda nga ingkamatalek ti Diyos tayo, babaen kadagiti daton tayo. Ngem kasta kumamit pay, inayon tayo, dagiti talento nga ingkamatalek ti Diyos. Saan nga kasapulan nga agbalin tayo nga pastor? Wenno pang pangulo ti iglesia tayo tapno maaddaan ka ti sagot. Saan nga kasapulan anabaknang ka tapno matungpal mo daytoy nga awis ti Dios. No diket inted ti Dios mismo ken ka. Kasagot na ken ka tapno ayaban na kamet iti daytoy nga panagserbi kakabsat. Sut gapuna, malagip ko iti maysa kadagiti sursuro ni John Wesley. Ni John Wesley ket nasurok nga sabi kung kunain tayo lang ini na 120 pesos ti support na iti iglesia na ti maysa nga bulan. Ngem ti gastusin na lang ti makabulan ket 28 pesos. Ket kadagiti nabati, ited na, kadagiti agkasapulan, kadagiti napanglaw, kadagiti misyon, kadagiti amin nga aramid nga addaan ti kinamanang nga asi. Ket kastoy ti kagagalad ni John Wesley, iti panawen na kaspadi iti Church of England. Isut gapuna kakabsat, no rumangay tayo kas maysa nga Metodista, umadu kumamit
Saan lay nga umadu ti bilang tayo, dumakkel kumamet ti panangted tayo, ket anyaman ti mapasamak, umadumet ti daton tayo, kas panagyaman ken panagdayaw tayo. Kas kinuna ni John Wesley, the Methodists were a growing and prosperous sect. Their number increased, their earnings grew. And what happened? John Wesley says, I am afraid lest they should only exist as a dead sect, having a form of religion without the power. What way then can we take that our money may not sink us into the nethermost hell? There is one way, and there is no other under heaven. If those who gain all they can and save all they can, likewise give all they can. Kakabsat ken Kristo, makita tayo, dagiti na panglaw. Makita tayo, nga parparaburan na tayo ni Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo. Kat amok nga kabailan tayo, amok nga mabalin nga ti dadduma, awan ti urnong na, ken dagiti dadduma ket adda urnong na. Ngem adda dagiti banag nga mabalin tayo nga aramiden para kini Apo Diyos. Ket no umdasen iti dayta kada tayo, saan tay kuma nga isardeng ti mangipaay, kas paset ti panangidaton tayo ken Apo Diyos. Anyaman nga kinabaknang tayo ket agbalin saan kuma nga agbalin a Diyos tayo. Daytoy ti gapuna nga ingkam matalek ni Apo Diyos, ti anyaman nga banag nga adda kada tayo, nga saan tay kuma at agikwaen. No di ket agbalin kuma kas instrumento tapno agbalin tayo nga parabor kadagiti sabsabali. Isut gapuna mangted tayo kuma kas namati iti Apo. Amang ipaay kadagiti kasapulan ti sabsabali. Gapu tapatsyen tayo ani Kristo ket napudno kadagiti biag tayo. Sapay la kuma kakabsat, anyaman dagiti kasasaad tayo, anyaman dagiti kababalin tayo ti biag, saan tayo nga rukoden, gapo kadagiti adal tayo, kinabaknang tayo, anyaman nga adda nga na materyalan kadagiti biag tayo, laglagipen tayo, nga ditay kumatagikwaen. In kamatalek ni Apo Diyos dagitoy, kadagiti biag tayo, tapno agbalen tayo met, akas daton kadagiti sabsabali. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Maawis nga ro dagiti ubing para iti na isang sangayan na kanta.
kung ikaw ay tutugon at sasampalataya, mararanasan ang kaligtasan at kaharian niya. Sapagkat ang kaharian niya ay para sa lahat, bukas sa lahat ng ganyaya sa lahat. Sapagkat ang kaharian niya ay para sa lahat, bukas sa lahat ng tugon sa ganyaya. Hey! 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 Si Jesus! Si Jesus! Si Jesus ay tumatawag, nag-aanyaya na siya ay tanggapin. At kung ikaw ay tutugon at sasampalataya, mararanasan ang kaligtasan at kaharian niya. Sapagkat ang kaharian niya ay para sa lahat, bukas sa lahat ng ganyaya sa lahat. Sapagkat ang kaharian niya ay para sa lahat, bukas sa lahat ng tutugon sa paanyaya. Sapagkat ang kaharian niya ay para sa lahat, bukas sa lahat ng ganyaya sa lahat. Sapagkat ang kaharian niya ay para sa lahat, bukas sa lahat ng tutugon sa paanyaya. Hey! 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 Awanti adipen na makapagserbiti dua nga among, tagurain nanto ti maysa, ket ayaten nanto ti sabali. Winog serbinto asipapas na kiti maysa, ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggidan na pagserbian ti Diyos, ken iti sanikwa. Idato nyo dagiti apagkapulukar kariken dato na pagyaman iti altar, kastami ti faithful stewardship pledge card, nga idato niti nakasera kahon, iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking, babay niti bank account ti Central United Methodist Church, anay parang kadagiti screen tayo. Sagot nga yekmi, inabauda ko kwamin, talik mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin na sagot mo, ayon mi apud no, ket no pagamanited mi narag
Pudno na iyo, Apo, nga inkamatalik mo, ti anyaman nga daan kada kami. Ket saan mi kumanga tagikwaen, o Apo, no di ket ipaay mi, kas panagdayaw ken panagyaman mi ken ka. Ket iparukpok mo, tinananay bendisyon kadigiti anak mo, ket kastamet nga mausar, dagitoy, kadigiti amin na paaramid, misyon ken ministeryo ti iglesyam. Dagitoy ti dawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Maawis dagiti amin nga daman pagyamanan na, nga umay diti sangwanan tap nagparintuming, dagiti kiddaw na kinapo, bayat ti panangkan-kanta tayo, iti ayat na yung kabilangan. Nuti panagbiag mo madanagan ka, ket ti panunod mo riribukben na ka, lagi memparar Diyos inted na, dakel nga ayatin pa ay naken ka. Iayat na kabilangin, Diyos tungunain kakitain. Iayat na kabilangin, dakila tungunain kakitain. Nadagsin ulay di parikot mo, nadagsin day takro sa binaklay mo, lagi pemayat na ket mapukaw to, day tadanak ket ragsak sumukat to. Iayat na kabilangin, Diyos tungulain kakitain. Iayat na kabilangin, dakila tungulain kakitain. Makitam ti adulabak nanda, panunutem ka rin ni Kristo ken ka, lagi pemayat na di agpatingga, ipaay nantot may pagarbeng ken ka. Iayat na kabilangin, Diyos tungulain kakitain. Iayat na kabilangin, dakila tungulain kakitain. Kararag tayo. Agyaman kami iti daytoy nga kanito kas mangi parangarang iti naun-unig nga relasyon mi ken ka. Babaen ti isasangbay mi iti sanktuaryom tapno ipaay ti kangatuan na panagdayaw ken panagyaman. Agyaman kami o Apo kadagiti biag dagiti anak mo nga nakadanon kadagiti panagkasangay ken anibersaryo kadagiti kaskasarda. Agyaman kami o Apo kaligid anak mo nga ada daytoy nga kanito tapno idatagda dagiti biagda gyaman ken kidawen iti sireb presensyam kaligid biagda ti sumarunumanen nga lawas tapno sanda nga agkurang kaligid amin nga inkamatalik mo nga aramid da. Pudno o Apo nga amin nga banag ket saan mi kumang bigbigin nga kukwa mi. Gapo kadagiti kinasaririt, gapo kadagiti nagbandog mi,
gapo ti kinalaing mi, gapo kadagiti amin nga banag nga mangiparangarang nga gapo kada kami. Iti nilaon, dagiti pampanunot, ken puspuso, ammom dagiti kiddaw ken karkararag da o Apo. Ammom dagiti kapadasan da ti biag o Apo. Ngem mangnamnama kami o Apo, nga ti parabor mo, ti asim, yan ti ayat mo, ti makita o Apo kadagiti bibiyag mi. Tapno agtultuloy da ka nga padayawan kadagiti bibiyag da o Apo. Bendisyonam dagiti trabaho da, bendisyonam dagiti pampamilya da, dagiti negosyo da o Apo, ken anyaman nga ingkam matalik mo. Ken kastamet kadagiti agsapsapol kadagiti trabaho da o Apo, si kakadi iti mangipaay o Apo. Ken karkararag mimit Apo, gyamang kami ti isasangbay manen, nakabsat Valen ken Philip, manipod kadagiti trabaho nga nangayabam kadakwada, iti balasiw taaw. Ken dawat ken kararag mimit, kasta ni Kuya June, o Apo, numampay hami kadwa, gyamang kami ti isasangbay named. Ken dawat ken kararag mi, dagiti amin nga paset, iti pampamilya mi nga da balasiw taaw. Ay wanam, bendisyonam, salwadam o Apo, kati bayat ti kaawanda, kadagiti denna, dagiti pampamilyada, ket bendisyonam mo Apo, aging ganat, makadanon da manen kadagiti pagtaingan da o Apo. Agyaman kami met kadagiti kanito, nga makaduami dagiti bisita mi. Yaman kami ti biagda, nyaman dagiti gandat da, ti kaadada, dito in Manila o Apo, sikati mga iwan o Apo. Ket aywanam dagiti bibiyag da, aging ganat tumanen makasublida kadagiti pagtaingan da, kadagiti lugar nga pagnanaidan da. Karkararagam mimet dagiti DSS, papastor, ken diakonesa, iti Mindoro, nga nakadwami, iti daytoy nga kanito, nga agsagsagana, tapno kasta, ket mapanda iti South Korea, kadwada ti ingutin mi nga obispo ni Bishop Ruben Estrella, ken dagiti daduma pay nga kadwada. Aywanam kadiso da, bendisyonam salwadam o Apo, ti panagbiyahe da, iti tangatang Apo. Ginganat, makadanon da, kadagiti iglesia, kakabsat nga kapamatyan, kadagiti iti lugar, iti South Korea, ken makasublida manen, dito'y nanumo nga pagilian mi Apo. When Apo, ammo, agyamang kami met, kadagiti biag, dagiti kadwami, iti online, nyaman dagiti kasasaad da Apo, bendisyon ang met isoda. Yamang kami, kadagiti koromi, tinaglabas o Apo, ken kastamet, nga nabalegi, nga music Sunday, ken kastamet, iti retreat, nga napasama, iti naglabas nga aldaw met iti Tagaytay. Yamang kami, kadagiti papangulwen, nga nakipaset, tapno mausar daw o Apo, tapno kastaket agtultuloy, nga maibingay dagiti sasaom kadagiti padami nga tattawa Apo. Well Apo, adu dagiti kayat mi nga kiddawen ngem ammom dagiti kasapulan, ammom dagiti ganwat ti tunggal maysa kada kami. Ket saan kumanga dagiti pagayatan mi ti maaramid no di ket ti pagayatam. Pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkurangan mi, nagbasulan mi. Kas pamakawam mi met kadagiti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Kapuna ti tenga ti diriribok, di agdanag tumaklen ka ti Diyos, lagi pemayat na di agibos, ipaay na ket magunod. Di ayat na inkabilangin, Diyos dungo na inkakitain, di ayat na inkabilangin, dakela dungo na inkakitain.
Sapay kumat at bendisyon, bendisyonan na ken salwadan na kayo ti Apo. Tintay panagawid manipod iti daytoy a lugar tapno ibingay tayo dagiti agkasapulan ta isumet laeng ti sagot nga dinawat tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.